Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр, кун тутар сүбэ алтыс күнүгэр Майытааҕы Иван Григорьевич Тимофеев аатынан лицейигэр очно-заочнай юношескай инженернай лааҕыр буола турар. Опсай мероприятие 63 оҕо кэллэ. Араас оскуола оҕолоро Майа лицейигэр лааҕырга үөрэнэ кэллилэр. Маннык курдук оскуолалартан Матта, Наахара, Барыма, Алдан, Тыылыма, Түҥүлү, Мэлдьэхси, Нижний Бистээх, Хаптаҕай, Павловскай, Хара, Чүүйэ, Бүтэйдээх, Табаҕа, Тиэлиги. Лааҕырбытыгар араас направлениелар бааллар, ол иһигэр киирэллэр медиажурналистика, естественно-научная лаборатория, хакатон, рисуем 3D ручкой, клуб английского языка, лаборатория толкуйда онньо кэй. Волонтердартан, оҕолортон уонна учууталлартан вопростарда ыйытыаххайын. Волонтердур хайдах эбитий? Волонтердур олус үчүгэй эбит, учууталлары кытта бииргэ үлэлэһэрин олус интэриэһинэй эбит, оҕолору көрө манна иһирдьэр ыараханнардаах да буоллар иһин биир үчүгэй. Хайдах аһаттыларый? Олус минньигэстик, астава, астара олох разнообразие бөҕөтө. Салгы волонтердуон этэ дуо? Салгыы волонтердуом этэ, тоҕо этаххына, маннык олоххо иһин биир туох опыт курдук хаалар буолбаа дии, онно син биир интэриэһинэй буолник волонтердаан бэйэҕин оннукка манныкка испробуйдаан көрөрүн. Майатааҕы лицей хайдах диэн санаатым? Мин бу иннинэ лицейгэ кэлэ сырыппытым, олимпиада суруйа, ну, билиҥҥи туох лицей үчүгэй, залгар сырыттым улахан, киэҥ, гин. Хайдах үөрэнэ сылдьаҕыт? Мин Зинаида Валерьевна IT-га үөрэнэ сылдьабын. IT хайысхата эйиэхэ бассар дуо? Массар мин сөбүлүүбүн, үчүгэй. Майатааҕы лицей хайдах диэн санаатым? Үчүгэй, улахан, кыраһыабай, общительнай оҕолор, барыта үчүгэй киһи көрүнүн. Ханнык хайысханы таллын? Английская актерскай. Омук тылын хайысхата эйиэхэ бассар дуо? Бэйэм английскайын наһаа сөбүлүүбүн, үөрэтэрбин иһин бэйэбэр бастар дьаһананабын. Оҕолор хайдах үөрэнэ сылдьаллар? Оттон мин ханнык оҕолор оттон үөрэнэ сылдьаллар, интэриэстээхтэр быһылаах. Оттон особенно эттэххинэ политехническай үөрэҕирии өттүнэн физика уонна химияҕа элбэх оҕо да. Мин медиа студия диэҥҥэ оҕолору үлэлэтэ сылдьабын. Ата кылгастык эттэххинэ оҕолор бу билигин билиҥҥи үйэҕэ контент оҥоро үөрэтэбит. Холобура саҥара, монтажтыы, видеоҕа уонна хаартыскаҕа уста уонна түһэрэ. Онтон мин саныахпар бу маннык мероприятиелар оҕолор кэлэн тугу эрэ саҥаны билэн, каникул кэмин сөптөөхтүк атааран туһалаахтык диэххэ, онуттан бэйэлэрин араас атын хайысхаларга холонон көрөллөрүгэр. Бассыы күммүт олус үчүгэйдик ааста оҕолор элбэҕи билэн лицей интернатыгар сынньана бардылар. Сарсыҥҥы күннэригэр ситиһиини баҕарабыт. Кун тутар сүрбэ сэттис күнүгэр лааҕыр үөрэнээччилэр талбыт хайысхаларынан үөрэннилэр. Ону таһынан хас биирдии кылаас оҕото метапредметнай олимпиада суруйда. Онно араас темаларынан проект оҥордулар, бүгүн защиталыылар. Волонтердар хас сарсыарда интернатка олорор оҕолору лицейгэ атаараллар. Ол таһынан икки күн флешмоб зарядка ыыттылар. Обед кэннэ олимпиада суруйан бүтэн результаттара үһүс күннэригэр биллэр. Ону таарыччы кэтиһэн Олимпиада организаторыттан вопростарда ыйытыаххайын. Как прошла Олимпиада? Ну, в рамках нашей юношеской инженерной школы и очно-заочной школы, которую проводит Майский лицей, значит, прошла мета-олимпиада. Значит, мета-олимпиада, она охватила всех участников с 4 по 8 класс. И мета-олимпиада, она в себя включала работу с текстом, и по этому тексту ребята отвечали на вопросы и выполняли задания по разным предметам. Например, по русскому языку, по географии, были вопросы и задачи из математики, были задания по физике. Так что эта олимпиада в себе объединила множество предметов. И по результатам этой олимпиады у нас ну, были в каждом классе свои победители и свои призеры. Иккис күммүт ааста, оҕолор бэйэлэрин кытта билистилэр. Күн бүтүүтүгэр координатордар рефлексия дня ыыттылар. Волонтердар ужин кэннэ Майа иһинэн интернатка олорор оҕолорго экскурсия ыыттылар. Үһүс күммүтүгэр бүтэһик уруоктар сынньалаҥ оонньуу курдук аастылар. Ол кэннэ Олимпиада ситиһиилээх оҕолор награждение тахсыбыттара. Манан биһиги лааҕырбыт түмүктэнэр, оҕолор олус элбэҕи билэн интэриэһиргээн бардылар.